الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. الله سبحانه وتعالى تيغنا ولا ما منا كسرني ما غي فارسنك كما أريدون كنو أري سابني فارن صلى الله عليه وسلم فارن تنودنا ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسد فسد الجسد كله ألا وهي القلب. farenti ŋe kono xadaŋa xana tu nanti fete ke noxonŋa suufe mati xunturayi woyi fete ke noxonŋa ke tiyen xuntura bane ŋana raxana surosu fete ke danma ke suyi surono fete ke danma ke a suyi surono ken tiyen xuntura xa gana bono fete ke noxonŋa su ken tiyen xuntura ken xayiregene a ye fete ke a ye suraxana a ye bono ni iti farenda ti kene mane farenti ala wahiya alqalb ti kenyane sonnomenga sonnome kebe alla gere taga naro haramareme mpetenga alla khalifa fonyani alla gere khalifa anga anke haramareme maga farati ke nchonnomere maga farati deberi alla khalifa fo kebe alla gere kinanga kengeni sonnome ke maga sangate sonnome ke a alla fayni nokunanti alla yaxenŋowa alla yo fayni alla ne sonnome ke fayni sonnome ke ani alla fayni nokunŋa sufente nonŋa adamadamen pete ke sufente nonŋa sufe be gan kalla hunta adamadamen ga sufe be ni marana nan danginta adamadamen nsufenŋa nconnomenŋa sondome ɲane tege fo kallaŋuntenŋa alla gere kebe taga naro adamadamen nga kebe maraya kenyane haramareme sumpu kebe ga dononga ma alqalbu sonnume kebe ga dononga alla fayni kati kenya igatini ontere kati alla ya onte terne kati alla ya to tani kwa otorone kati alla ya to o sonnomunye haramareme nga golle sude berni alla ha junte gollu ku farampure Allah hajunto gollu ku gobenga Allah hajunto o yimeni o farampore o ga yira curubini rondini o ga saka ka faramporo beni nogonga Allah hajunto suku Allah hajunto kusuya Allah ti iga fayni ni kati kebeya kenne sonnomeya farani ken koranga sallallahu alaihi wasallam inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum wa innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum alla nto fayini nanto farampere anto fayini nanto o gollu kuye kunu alla no fayini ti manni sondomuku be nugoya o ga gollu ku diberni sondomuku ngani ke wuti no kune dono nyai marme sondomeke alla ni kinya fayini aro gollu ku be no o gollu ku be ni diberni marme anga gollu ku be ni diberni alla hajunto gollu ku le ngani ke be ge nyanda gollu ku diberi alla hajuni ke ngani anga digan khanu kubeni kolo Allah hajunte kun digan khanu ya anga sondume kebe ganga sondume ke nganne be ga ka golle ke diberni Allah hajuni ken golle amadmi ken har marmi anga golle su diberni serente ture golle ke nganne be angero tu Allah ne tu kebe ga sondume kun no ma gedi nganne geli gollu kun nyam wakati ma gedi diga ma ko ngi wakati nga Allah subhanahu wa ta'ala ne gollu ku Allah ne tu Corona feranya aramare wono sunumu kuraga ona sunumu kuraga ona sunumu kusuruni sunumu ku gana surota alla faynini katti kuncho nomu yi ngani ke khana suroda batenga anga golil lamane su de berni ken ngani ngana suro alla ne ken golil lamane nyana nga golli khoriya anantwa me golle ngo khoru musu golle nge jimbo musu golle nge kasofo musu ngani ke gime suroda batenga amareme ange gollo khore alla ni nyana ma golli lamaniya alla tambara jineti kinga alla ni kya kura yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim
lege man can ko to gana jofe dono ma nan talle men yang ba su Allah hajunte alle mun yan para su Allah hajunte to aguna le mun yan ma dunan te su Allah hajunte Allah hajuni lahara ko tanga o gana jofe serebe do sunnon kisintenge jofe sunnon kisintene mane aramare me sunnon men senno on tengeni bakka pilla kapenga armar me sunu me nkisi ndengeni baka golburu nyanga baka bisero konna uma baka hasira uma Allah hajuni kenchono me Allah harakota anqalisi gobe alalle gobe Allah hajute ken Allah harakota ga wallahu subhanahu wa ta'ala nyagana sufe kebe go ya Allah ga fayil ni to yati sufe kebe kegni sonno me Allah ga ne sonno moko Allah ga no suroni Allah ga ne sonno moko ro Allah ga ni suroni o go gollu sudu berni Allah ga ni ngani en turo gollu ko o na gollu ko bera folo mane Allah na khoroni a folo mane Allah na berekere ya rabbal alamin اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا الله سنمكو نانك يمغا الله انك ني سنمكو الا ني وقت سو موسو اغالينا الله انغنو سنمكو سبتني انген دينك ارانك الله بتك كما واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين